Oh, kardom ake hai? Kardom sir. Oh, nangli aphrangsi nangliphan telephonic conversation Karbi Anglong Live pen lamthe isi nangchingkidun apor nangchipidun pen nangliphan akero pipajirlo lapen isi abang ningduklo nangli hem akesar alam arjulongsi lasi laso alam ke aputhak nangli angton pen la telephonic conversation along nangthan nangpaklardun asonte lapen nanglitum akesung keboi lapen nanglitum choningriji choningri lakji jasemet ilitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan nanglitum la nelitum Karbi Anglong Live telephonic conversation along nanglitum akesung alam aputhak alangliphan sitame pachini ponji alamthe pu sitame nangli angton pen than pachini pon iknon ake hai. Chorolo aphrangsi lapuson nangkarju pon apot. Lalo sir, alam ke nelipu February 6 arni marketing sang endunlo. Anke gari abang accident ikdetlo. Anke Diphu ponlo hadak dui din lo kebidam, anke haladak abang un-edet pulo, anke halatum nurse atum abang nangpulo Guwahati ponvoi pulo. Amat nelitum abang ke lapu Dimapur nasi vanthudetlo. Anke nelitum, nangli lam nangpangpeng pelo. Nelitum laso video theklonglo, la a-truck abang ke 16 saka ne 10 saka ne bon. Oh, 16 saka. Oh, 16 saka. La 16 saka da a-truck abang ke hapu ar-e nasi pu pasangkok theklong lapen nangli hem akesar abang ke tovar along tivoi achethe simsim chotlo lapen nelitum amohor nangthekdun long pulote akeng hini ta koi rup rup detlo mate angsi anta avepinlo la akeng thaman ta. Pulote non abang ke kosonlo mane laso akeng dothulang ma mate? Oh, akeng abang ke sir di, akeng abang ke avedetlo, dak 11 arni, 8 arni si nelitum hadak Diphu pen mati di, anke dak abang ke 11 arni si ehin nat abang akeng abang ke thumpetlo. Anke pini abang ta anke operation thuilang pulo, anke doctor atum abang nangpulo, penap si anke operation thupo pulo, anke penap ta anke ehin nat pini thupo pu jatlo. Oh, kosonlo non abang ke lam pini ta ningje dolo bo? Anta ningje ke un-edetlo sir, mane ajo pen andap lote aphuso dut tiktiklo. Oh, akeng hong ni kave. Anke non abang ke kosonlo nangtum la tangka maha kosonson financially kosonlo nangtum aphan komatsi nangcherapdunlo pen nanglitum kosonson si nangtum hadak kachesonglo la kesar aphan kerapji aphan. Dawai daru kenam pen chenglok, doctor medical la atangka kakhoros pen chenglok. Lahai abang ke non amat ke madu ta nangcherap un-edelang sir. Mane nelitum ta la rong pen phone nang-call hedi, nangpo lasonson detlo pulo ke nelitum ta vangphitlo. Anke gari abang ke dak Norzingtipi post atumsi, police atumsi nep cheklo, anke nelitum abang ta pu Diphu vanglaplo. Anke ajat ta avedetlo nelitum aphan ke. Anta anke kesar amen kosonlo? Bishnuram Timung. Oh, alangli ke nangtum arong ne? Oh, Tony. Ha? Tony Bachok Rongphar. Acha, la Phuloni along man ma? Ing Phuloni along amat accident ke. Ante lake la Loringthepi outpost under lo bo? Ing kalanglo. Ante non amat ke police atum pilo nanglitum aphan nangpinkhat ke? Athema truck ke pasangkok asonsi karju pu asonte, kaprek alam lo sitame truck ke pasangkok si theklong lasi police atum pilo nangtum aphan nangpu ke? Police atum abang nangpu mane si nemihai atum damlo, hadak anke police atum abang ke nangpulo, lapu ini ya ke kerap longle nelitum along pen ke, anke nanglitum pine ong pulote CEM sir Doctor Tuliram Ronghang along chingki damdet tha pusi nangpu he, police atum abang ke. Ante la truck ahemphu doji mati, la truck a-driver ke to chokchelo, chokchelo sitame ahemphu doji mati, truck ahemphu a-company doji, commander si laso truck kevek ma, kosonson ma, ante alangtum ke on humanity ground ateng pulote monit kesung ahut ke alanglitum ke ahemphu ke emergency medical kechelangji aphan tangka sap ta nangrapdunde ma? Ajat ta ave sir, non amat ke. Anke khobor ta longle, police atum along damlo, halatum ta nangpulo, anke ajat ta lason jat ke longle pu police atum ta nangthandun. Ke nelitum ajat ta klem thekthedetlo. Oh, ante non amat ke nanglitum koson non te la tangka maha kadure lapen non CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan nanglitum ahin pen nanglitum ahemtun, nanglitum non kesung aputhak pen pilo ningjeji pu? Lalo kesung alam abangke, la kecheng arni si neli ke asap sovet alongle do ta lata ho. Kejordetlo. Nelitum abang, pini lamdetlo. Ke non ke dak ta kedo ta kesung, netum ta kesunglo, anke pu keso nata pini ulo. Oh. Ke lasi CM sir aphan pilo puji ke? CM sir lalo asap sovet sitame nangrapdunte pulo. Oh. Anke dak ta pini pinang mate Ayushman card ta sulile pu itum Karbi Anglong atum aphan ke he. Anke pu Ayushman card ta lapu atum aphan chot. Lapu ini cancer lahai, cancer lahai atum aphan ke hapu itum na pini ta cancer lahai atum aphan ke chok. Anke sita la operation lahai abangke sulile pukoklo. Oh. La anangdengsi kesung nangleroklo alam abangke. Ake sir, non lam ningje unji ma laho? Phone nang phone chingki un ma. La, hadak news along pen chingkidun un-e ma. Nangnelo, un-elo te nangnelo to. Oh. Aphu sun tu tik lo ti sir, alam abangke. Lam ta nelitum a-video theklong pen, mane nelitum ta ning dukpik anlo, mane koson atirim teram tong kepano lone, mate kopi kopai to ne sami to arnam atur dak pen achethen ke arnam bilang apot mo arnisi meji pu isi abang ning chethelo lapen jasemet abangke itum Karbi Anglong Live pen sitame ilitum dak kachinghon, ning kechethelo Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang CM sir aphan sitame nelitum labangso news pen sitame alangliphan sitame choningridunlo, jasemet nanglitum aphan laso kesung along sikai si hini vet sitame nangparapdunji aphansi choningriponlo. Lasi nanglitum CM sir aphan ta nangrapdunpo pusi ning thelo. Lalo, lalo. Non marke nanglitum tongsekot ke kona hospital si chelangbomlo? Non marke dak Dimapur Referral puni pini. Referral Hospital alongsi do di? Bomlo. Ante cabin number ko-an lo? Cabin number hai 7. 7 di? Oh, tangte lalo nanglitum aphan apor en-elo, lasi non nangtum kesung along sitame Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang CM sir sitame nangcherapdunpo pusi ning thelo lapen nangli hem akesar ansose arnam ahirjume padolonang. Ta nangli pen labangso lamthe apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pipaji, hem akesar ansose arnam ahirjume padolonang. Ta nangli pen labangso lamthe apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pipaji, hem akesar ansose arnam ahirjume padolonang. Ta nangli pen labangso lamthe apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pipaji, hem akesar ansose arnam ahirjume padolonang. Ta nangli pen labangso lamthe apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pipaji, hem akesar ansose arnam ahirjume padolonang. Ta nangli pen labangso lamthe apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pipaji, hem akesar ansose arnam ahirjume padolonang. Ta nangli pen labangso lamthe apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pipaji, hem akesar ansose arnam ahirjume padolonang. Ta nangli pen labangso lamthe apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pipaji, hem akesar ansose arnam ahirjume padolonang. Ta nangli pen labangso lamthe apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero pipaji, hem akesar ansose arnam ahirjume padolonang. Ta nangli pen labangso lamthe apor nangchipidun thekpo, nangliphan akero.